Ɛn tëë dhɔrɛ. La wee gaak. And you do that. Kä ciɛ dhɔrun. Gakɛ kɛ jiök mi dɔ̱ŋ mi te dhɔrɛ. Bɛ guiɛ bi ɣɔw dee da̱k. Ɛ jɛn i̱ ca dhɔrɛ ca mac. Kä ji̱n yɛn kä car. Ŋu yɛn ɛ car ɛ jɛn i̱ ca dhɔrɛ mac. Dhɔrɛ dee kulɛ mac di ɛ jiök mi te dhɔrɛ. Ma jiök te dhɔrɛ mɔ jɛn dee guiɛ. Dee guiɛ ni jɛ. No. Ɛ jɛn i̱ ca dhɔrɛ mac. Nyinyɛ na. Ɛn ni ko̱r in di̱i̱t. Riɛk mi a luɔ̱ŋ ɛnɔ. Ɛ mi go̱o̱r lat. Go̱o̱r ɛ lat. Ɛn nɔmɔ. Ni ji̱n di̱t rɔ thiec kä jiök mi lɛl ɛ bä guëë. Kä kɔn jäl nɛy wi̱c caarä. Kɛ jiök nɛn tɛ dhɔrɛ lɛl ɛ bä gaak kɛ jiök mi te dhɔrɛ. Gakɛ. Go̱o̱rɛ ni ko̱r. Ɛ territorial animal. Tɛrɛ ɛ wut. Kɛ ɣöö ɣän go̱o̱rɛ ɣöö ba lat yɛ gɔaa. Kuɛ ɣä crucify muɔc rɔɔdun kɛ niɛli ɛn wäri. Ma thaam mi̱i̱rikun. Ɛ kɛ teni wi̱i̱ tɛy bolä. Bia puɔt jiath yec ji̱th. Kɛ ɣän go̱o̱rɛ ɣöö tɛkɛ mi bä lat. Kä bä lat kɛ ɣöö nyan ko̱r mi ɣä lat duɔl a lat ɛ jɛ. Now, what am I trying to say? Wut. Cɛ rɛ jiök. Wut ɛ territorial animal. Cɛ rɛ jiök. Ɛ territorial animal. Dhɔrɛ ɛn ɛ ca rɛk. Kɛ nyɔt. Gakɛ. Bɛ gak. Ɛ cäŋ bi lɛ li̱w bä. Ɣän mi bɛlɛ ɛn tämɛ. Kɛ ɣän bä ben kä topic in go̱o̱rä latdä. Gaar yɛn ci tuɔɔk gaarɛ thilɛ ram mi nhɔk jɛ kɛ kɔn diaal. Komanda bä ca näk. But a mɔ yɛ but. Ba moc kɛ bat. Ruac mɛ lat ɛmɛ. Na jɛ ɣöö dee liŋ män ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɔn bakɛ yɛn ɛ kä bia nɛy nɛ bä. Nanɛ rɔ. I̱ dɔanɛ ŋɔ. Kɔ nyieth. Ɛn ɛ lät kɔn ɛmɛ nyieth. Ɛn i̱ puɔ̱nydɛ nyieth ɛ puɔ̱ny. Min ci tuɔɔk dhɔran, dhɔran cɛ te kɛ liɔy. Kɛ mändan di ca nään täämɛ. Täämɛ banɛ lat ɛ ɣöö ca näk kɛ duer, ca näk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, ca näk kɛ ŋu, kɛ ŋu, kɛ ŋu. Kɛn diaal, kɛn tɔ diaal ɛ tɔ. Ɛ ɣöö canɛ kɛ ja̱c ɛ gɔaa. Ma dee ŋu cikɛ dek ɔ. Däkä. Biɛ lar ɣöö gat wälä. Tëk cɔ kɔn bi naŋ. Can da̱k. Ɛ käri wur nɔn cɛ. Ban cu da̱k kulɔ tekɛ cɔw da̱ŋ wäl, kulɔ tekɛ cɔw ti ki̱th. Bikɛ lɔ ŋa̱c ji̱n. Dee wun nɔn cäŋ ta̱a̱ cäŋ bi nä. Bi nä. An ba lar yɛ yɛn gaarɛ na̱a̱nɛ kɛ. Kɛ nyiri. Mi kuec kɛ system. Banɛ ɣän nä. Dhɔaanä ŋɔk. ba jɛ nɛn. Jiön yee can da̱ŋ bä cu jiɛn. Bi te dhɔr bä te dhɔra. Do I really care kɛ lät ku ti läti? No. Bi lät ku lö lat. Bä lät kä lɛ wä lat bä. Kä ganun. Bi tɔ̱ ɣä kä tɔ̱ ɣä wur mä rötdiɛn i̱ nyan ko̱r leny bär bi nä ni mɛ. Wa jiök go̱o̱ri ji̱ run cuɛ nhɔk. Kalam farik. Mi̱eth. Mi̱eth. Ciaŋ mi cɛ kän cä rɔɔdɛ lot wä bia ruac. Bɛ la̱r jɛ wä gat mara can da̱k. Ɣän bä tekɛ ta̱a̱dä. Bia lat thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Bi ram wä kɛ wädɛ, bi ram wä kɛ wädɛ. Bi rɔw no̱o̱ŋ cɔɔdu, bi rɔw no̱o̱ŋ ciekdɛ. Bak. Di̱i̱r a no̱o̱ŋ luɔm ji̱ ta̱a̱t kä luɔm ji̱ duel. Nyan kɔ nɔmɔ ɛ duer. Ɣöö wec mi thil ganun. Ni ɛ gar Meri mɛ la ni ɛn kɛ rual kɛ jɛ mɛ. Cɛ lat ɛ wä ci ciek du ciet ɛ dä. Ciek du dee riet dä ɛ ni mi cɛ dhɔm. Ɛ jɛn ɛ dee däk jɛ. Ji̱th ɛ lo̱o̱ jɛ. Ɛŋu ku rɔɔd ram lo̱o̱ mɔ. Ma däk. Bia däk. Bi ram jal jalɛ. Di wä raan a kua kip duël. Kä no̱o̱ŋ i̱ wun ti kɔ̱kiɛn. Hɔ. Cɛ lɛ. Naan ɣöö ci nyamɛ li̱w ɛn täämɛ kiɛ ŋu? No. Ɣän kua lueeni yɛ yɛn nyier bakɔ yɛn ɛ. Naan rɔ. Kuanɛ rɔ nä. Ko yɛn bä ɛn system kɛɛliw tɛɛkɛ yɛ. Aŋa yɔrɛ kä mɛ cuɛ yɔrɛ kä. A mama cuɛ yɔrɛ kä. Ani bä yɔrɛ kä. Gä. Kuanɛ rɔ nä. Ko yɛn bä bia na nä. Man nyin ciɛ yɔrɔ. Banɛ rɔ kunä. Kɔn yɛn bä ɛn kɔn tëë dun kɛ all this derɛ na luɛŋ kɛ ŋu ɛ all this. Cɛ ɣä bä yɔrä kä in the middle of nowhere. Man nyin gakɛ ɛn go̱o̱rä ɣöö kä ɣä cop. Liɛŋ nɛmɛ. Kuanɛ rɔ nä. Muc rɔɔdɛ kɛ mi luäŋ mi bi lath bi wut i̱ bɛ li̱w. Dɔ̱ŋ bi lɛ lɔ tëk bä. Ba yɛ guiy ɣöö kä yɛ näk kɛ thikin. But yɛn nyir yɛ te riɛk. Cia te riɛk ɣän mi bɛlɛ kä dho̱l ɛmɛ. Ɛ wut i̱ cɛ ŋa̱c ɔ go̱o̱r ciekdɛ. Min cɛ dui̱r. In la dui̱r in di̱i̱t. Ɛ ɣöö cɛ wä näni ciekdɛ kɛ nhiam. Diɛk in näk ɛ da̱r rɛw kɛn. Kalam pa̱a̱r yak ŋi̱eth. Kɔn in näni ɛ wut. Mi ci lɔcdä bi jath ɣöö cä man gaan kä ca bi nä ca dee nä. Dee yo̱o̱ bä päl cä wun nä. Kuac wä ɣä thiec in cakɛ li̱w kɔn wuni. Dee in ciek dee päl. Man gaan kä dee päl. Kɛ ɣöö bɛ duɔth gaat kä. Kɔn ni ji̱ wut la la̱r ji̱ ɣöö ɣän dee kɔn li̱w ni ɣän kä ciek. Kiɛ dee go̱o̱r ɣöö bi kɔn li̱w ni ciekdu. La go̱o̱r ji̱ ɣöö dee kɔn li̱w ni puɔ̱nydu. Ji̱ wut bi ciek bɛ lɔ duɔth gaatku. Kɛ ɣöö gaat mi ŋun kɛ kuɛy la ŋa̱ckɛ ni mandiɛn ɛlɔ̱ŋ kä mandiɛn kɛ ɣöö ciek. Ciɛ duŋ lɔrä. Min canɛ kulɛ bä naŋ täämɛ la duŋ lɔrä. No. Ni kä luny. Ni kä ley ti kɔ̱ŋ. Ci cuɛ mi pa̱r kɛ nä. Yes. But mɛ cia cäpɛ. An cia wä kä därjä mi dɔ̱ŋ. Ɛn ni därjä mi dɔ̱ŋ. I̱ dɔaŋ aŋɔk cɛ gɔaa. Thilɛ cieŋ mi te cɔw rɛw. Why? Ba la̱t yɛn täämɛ. Cieŋ mi cieŋ ti kɛ cɔw ti ki̱th. Mi ci ruëët ɛ wut kɛl ɛn ɛ ruëët ji̱ mɔ. Ɛ gat ɛ bi dap ɔ gat wut ɛ kɛl kärɔa. Gat wut ɛ kɛl kärɔa. Cäŋ ti kɛ cɔw ti ki̱th. Mi cieŋ gat cɛ wä rɛy ɛ nu gat wut ɛ kɛl kärɔa. But wut derɛ te kɛ män ti ki̱th. Cärɛ kɛ universal remote. Who is important? Ciek kɛ jɛn la important. But cia kui̱. Ga wec gua̱a̱r. Thilɛ ram mi maar kɛ lia̱a̱. Ɣän mɛ lat ɛmɛ cä lan i̱ ɣöö i̱ cɛ gɔaa ɣöö ca nä. Lueeni yɛ yɛn nyeri ti̱ti̱ ŋot ti kɛ ɣöö bakɔ yɛ nä. Bia lia̱a̱ ti diɛn bia nyɔk jek. Bakɔ yɛ nyɔk ni̱n ɛ. Ram mi wä lɔcdɛ wä lɛlɛ määth nɛ. Ba nyɔk nä. Nakä ji̱n imɛ. Ciekɛ mi ci la̱r yɛ ɣöö wut ɛ territorial animal cɛ rɛ jiök. Lan yɛ thuɔ̱k ka wec gua̱a̱r gat. Kɛ ɣöö bä mal päl. Dhor kɔn yik da̱k kɛn diaal. Niɛŋ i̱ cuɔl wäl ruac kɛ yɛ mɛ bä. Dhɔrɛ ɛ da̱k. Bä lɛ wä kuɛn i̱ cieŋ da̱k. Ca dä kiɛ cɛ ku dä. Ku ŋa̱cni kɔn kiɛ la̱tdun. But the good thing ka yɛ luɔmä duël. Mi a luɔmä duël dee inä. Na jɛn imɛ. Ɛ ɣöö ka̱a̱ŋ ɛ ɣöö ɣän ni nhɔakä ji̱. Kä no̱o̱ŋ ɛ wut mi bey bɛ lom duël. Wa ben i̱ yɔɔk ba bi ji̱ cal ɣɔl lom wäärun. Ba i̱ ben ɛ. Gaar ram mi dee ɣä gaar. Nyieth. Ɛn i̱ nyieth. Larɛ gɔaa ɣöö ji̱nä can da̱k. Bia i̱ wut da̱k bi ram mi ja̱l kɛ ja̱l.